Hi guys, zordi mo ti pou koz lor kouma to pou kone dan ki fason Bondie pou koz ar twa, dan ki fason Lesintespri pou koz ar twa. Kouma to kone ki to bizin fer, kouma to pou tann so lavwa, kouma to kone se sa. Zot kone enn sertin tan, kan to al, sirtou kan to kretien, dir twa kouma pa al o nivo ki to resanti. Al seki Die dir twa fer. Alor, mo pou dir enn zafer, dapre mo lexperyans ki mo'nn gagne, seki kan Lesintespri, Leper, Lefis, Lesintespri koz avek twa, li pou koz atraver to leker, li pou koz atraver to feeling, to lemosion. E ena de kalite lemosion, ena lemosion kot nou pans tro boukou e lemosion fatig nou. Ena lemosion kot kan Die koz ar twa, to santi ki samem, samem li pe dir twa fer. Alor, ki to bizin fer pou to kapav vreman resevwar de Die, seki tou problem ki to kapav gagne, tou kiksoz ki kapav fer twa fatig twa, kalme tou sa bann zafer la. Dir, non, Bondie an kontrol la. Lerla seki to fer, to pas bann moman dan lesilans, enn silans konple. To ferm to lizie. To esey konpran, met to lame lor to leker. Esey konpran ki to pe resanti. Esey konpran eski seki mo pe demande, par exanp, to demann Bondie, Sintespri, eski nou dir sa travay la bon pou mwa? Ou eski to bizin parti? Eski to bizin marye ek sa dimoun la, for example? E kan to priye, to dir, Sintespri, montre mwa ki mo bizin fer. Parski Bondie pou koz atraver Lesintespri, Lesintespri deza dan to lekor. Touzour to bizin invit li pou li koz avek twa. Lesintespri se enn gentleman, li pa pou fors twa. Alor, Lesintespri pou fer twa resanti kiksoz. Seki to resanti, si to santi twa kalm, anpe lor sa zafer la, to kone samem. Me si to santi kan to'nn priye, e to santi twa agase, sa zafer la, li pa bon, li pa vinn de Bondie. Alor, to pou bizin resanti. Boukou dimoun dir, non, fode pa to al dan seki to resanti, to bizin get, panse, reflesi, pa al dan to leker. Non, to leker, se lamem kot Bondie pou koz avek twa. Labib dir twa, si to resers Bondie de tou to leker, de tou to nam, de tou to leker, to pou trouv li. Bondie koz atraver to leker. Li pa zis dan to lespri. Alor, sak fwa kan to priye, kouma to pou kone se sa ki Bondie inn dir twa fer kan to santi enn lape? To asize, panse, eski se sa ki mo bizin fer? Sintespri, eski se sa ki mo bizin fer? E to pou gagn nivo enn lape. Ena kout to invite dan bann plas, e mo pa ale boukou bann invitasion tousala mwa, parski mo demann Bondie kot mo bizin ale. E to pou resanti kan to demann enn sertenn fason, kouma to bizin al enn laniverser ou enn maryaz, e kan to pou ale, to santi twa kouma agase, to pa anvi al sa zafer la, to pa ale. Swa to pa anvi sorti zordi, pa sorti. Swa dimoun pe fors twa pou fer kiksoz. Fer kouma dir ena dimoun, par exanp, zot pankor marye enn sertenn laz, dimoun fors zot pou marye ek sa, marye, marye, marye pou gagn zanfan. Si to leker dir twa sa dimoun la, non, to pa interese ek sa dimoun la. Pa marye for the sake of marye. Zis. To prefer res koumsa, to korek, ariv enn ler, Bondie pou amenn to per. Alor, kan to santi ki to leker pa aksepte sa zafer la, to pa aksepte. To konpran? Se sa ki kouma Bondie koz ar twa. Fode to santi, wi, se sa. Pa akoz tou dimoun pe fer tou zafer, to pou bizin fer kouma zot. Non. Si to leker dir twa non, fer kouma dir to best friend inn fer enn zafer koumsa, to'nn fer li. E li pe dir twa, fer li, fer li, fer li, to bizin fer li. Non, pa fer li. Kar Bondie ena sa pou li, Bondie pena sa pou twa. To konpran? E get kouma dir, par exanp, enn dimoun li kapav pankor marye, me enn lot dimoun li kapav inn marye, inn divorse. Li marye, inn divorse, latet, kouma dir, lavi la, li an dezord. Li osi, li pa'nn les sa, me selman li marye, li pa'nn sers Bondie, lafas de Die. Alor, kan twa, to pankor marye, to ankor single, for example, bannla pe fors twa marye, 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 gagn zanfan, me to pa kapav marye ek ninport kisannla. Atann, si to'nn atann, to kontign atann. Lavi li koumsa. To pa forse, pa forse pou fer enn zafer kan pankor ariv ler. Mem to anvi li, to anvi, fer kouma to anvi marye, ou to anvi gagn travay, sipa ki kalite, to anvi parti, sipa ki, for example, enn lexanp. Me to pa pe resi gagn li. Mem to anvi li, to pa pe resi gagn li. Atann, pa forse. Kan Bondie met sa dan to leker, kontign pans li, e kontign pans pozitiv. Lapozitivite li inportan. Get, par exanp, kan to pou get boukou bann fim indien, bann seri plito, lager, lot, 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 to pou ena tandans fer mem zafer. Mwa, mo'nn aret get bann zafer seri, tousala. Enn fwa, kouma enn zafer inpe, bann zafer ki pena lager, mo pou gete. Par kont, seki mo fer, seki to fer, pran enn zournal, ekrir tou seki to le arive dan to lavi, ekrir tou seki to le. Pans pozitiv lor la, pans seki to le fer, to pou reisi. E se sa. Kouma to pou kone ki Die inn koz avek twa, se parski Bondie pou donn twa enn lasirans, se sa. Si pankor ariv enn ler pou fer enn zafer, Bondie pou dir twa atann, pou donn twa enn lasirans, enn lafors pou twa atann. Alor, se koumsa ki Bondie koz avek twa. Kelkefwa to kapav atann, to pou gagn enn lide direkteman dan to lespri, to pou gagn enn panse direkteman dan to lespri. Bondie inn met sa. E to pou kone se sa ki Bondie inn dir fer, parski to pou ena lape pou fer li, e pa pou ena lilegalite dan seki to pe fer. To konpran? Alor, tre inportan ki, kouma zot pou kone ki Die inn koz ar zot, kan zot resanti, wi, se la kot mo bizin ete. No matter ki dimoun panse, no matter ki dimoun dir lor twa, no matter ki kalite kiksoz pe arive otour twa, kan twa to drwat avek to Bondie e to pe ekout seki Bondie pe dir twa, samem pli inportan. Pa krwar kan enn dimoun ena enn ta zafer, li ere. Non, non. Pa krwar kan dimoun ena kiksoz ki to pena, li ere. Non, li kapav vinn gagn sa dan enn fason ki brit brit, li anvi fer enn zafer. Zame to fer enn zafer brit. Demann lapermision de Die. Tou kiksoz ki to fer, ena enn zafer de spiritialite ki lor la. To pran enn plim, to ekrir. Ena enn zafer ki pase dan lemond spiritiel. Seki to panse pe arive dan lemond spiritiel. Alor, si to pans bon, pou ariv bon, si to pans move, pou ariv move. Si dimoun inn fer twa move, sa zafer la retourn ar limem. To pe konpran? Bondie, li enn Bondie de zistis. Bondie pa pou kit twa. Si to pe worship li, to pe priye li, dimoun pou vinn kont twa, dimoun pou fer kiksoz kont twa, ou pou ariv bann move zafer, Bondie pa pou kit sa dimoun la. Kretien, aret dir, "Wi, mo bizin pardone, mo bizin pardone." Ena de zafer. Swa to pardone. Bondie dir seki to panse, seki to krwar, samem pou arive. Si to dir, "Bondie, mo pardonn zot, mo pa le gagn lazistis," Bondie pa pou donn twa lazistis. Si to dir, "Bondie, mo pa pou pardone, me mo kone twa to pou fer lazistis," Bondie pou fer lazistis. Ki to le? Kretien, aret fer koumadir bann, get mo plim tonbe, laverite, hein, ki mo pe dir. Aret fer koumadir bann ti toutou. To pa les bann move dimoun, samem ki arive, bann kretien ou bann non-kretien, bann bon dimoun, zot res koumadir mouton, zot pa le bouze, zot pa le fer nanye. Me bann move dimoun, zot elev zot dan lasosiete. Lerla to trouv lasosiete vinn anba lao. Alor, eski bann bon dimoun ki konn Bondie, eski zot pre pou elev zot? Zot pre pou koze, bizin koze dan lasosiete. To pa les linzistis arive. Hein? To pa les linzistis arive. Mo rapel, lot zour la, mo fer enn video, seki ti ariv mwa problem isi. Enn madam dir, "Wi, mo oblize get so video sa, dimoun dir koumsa li, wi, li koumsa, li koumsa." Be, to kone mwa enn dimoun mo prese. To'nn trouv bann la, to'nn trouv dimoun la ki'nn fer lor mwa. Lor la to gagn pou koz koumsa lor mwa. Apel sa linzistis. Be la to pa res trankil. To les, to met sa dan lame Bondie. Kan Bondie desid lor to bann ennmi, napena sape. Napena sape. Ferm to labous, res trankil, priye. Les Bondie azir. Pena pou al ouver labous, we, nye, nye, nye. Non, res trankil. To pa pardone. Kretien, to bizin aret sa bann mantalite. Wi, mo bizin pardone, ye, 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 bizin pardone. Non. Labib dir twa, Leper inn dir twa, lavanzans li pou mwa. Dir Papa, lavanzans li pou mwa. Pa kit mo bann ennmi. Pa kit mo bann ennmi. Rann mwa lazistis. Demann to lazistis ek to Bondie. Bondie pa pou kit twa koumsa, Bondie pa pou kit to bann ennmi koumsa. Parski Bondie kone. Mem dimoun fer lasorselri kont twa, al fer ninport ki li le kont twa. Me Bondie li pa enn poupet, li kone ki bon, ki pa bon. Kan twa to priye, tou to bann sorsie ki fer kont twa, bann dimoun ki pe maniganse kont twa, zot tou bizin rant dan zot prop trou dan nom Zezi.